please invite us, Alfie. Bless you. Bless you. How do you say bless? 이게 없네. 이게 없네. 대박이다. 몰랐어. 야, 이걸 듣는 것도 대박이다. 비밀인 줄 알았는데. 야, 이건 거의 뭐. 이건 쉬었어, 이거 되게 쉬었어. 아, 우리 5점이야, 지금. 5점이 득이야. 뭘 까요? 다 적응할 때 됐잖아요, 그죠? 너무. 죄송합니다. bless you. Thank you. 하고 생각합니다. 그래서 그 퍼센테이지 자 지금 1대 0으로 앞서 쌍팀입니다. 예뻐진 호비도. 정확한 질문을 모르겠어요. We go to a magic shop. It's like some kind of shop. Yeah. And we, give our trauma and we get something back. Bless you. Yeah. Thank you. Yeah.